Hók hotá né misá hotá? Ki 25 Ogos ekkán aiyér, gonzi hodún loi manúic loi hoilla thanathani. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar bídiyo ibá hámaka cúruttu fúñjonto las fúñjonto hámaka saibá. Ki 25 Ogos aiyér? 25 Ogos haré hoó? 25 Ogos mani ki? 25 Ogosor mazé añáráttu gorá foribóu de ki? Añára gorídde ki? Honóggua báiyaindóttu zodi zana táke hoói aibá, honó ocubída nái. Aññí zana moto aññí zeddúr zani, aññí zeddúr hoói fari, ar añáttun aró bicí hoói faró de úne komentor mazé hoói aibá, zuab diba, honó ocubída nái. 25 Ogos hoódde, 25 Ogos, 25 Ogosor mazé ki óilde engorí? Ibá ki añára zittílam de kamiyabir din, náki añárár mozolum edin házaro lakó kuthí maincór zan hárái félai de din íba? Edinoré kiyá fecon banai félaiyé, kiyá dhizain banai félaiyé 25 Ogos? Te 25 Ogosor mazé añáráttu gorá foribóu de ki, añára goijjúm de ki, añára hoiyúm de ki? Bidecóttu kessú maincé hotá tulí aiyér uá, hoódde 25 Ogos hámaka midiya ókkolór muúntu zaiyóre hoó foribóu. Midiya ókkolór muúntu añára hoiyúm de ki, añára zan din ibár mazé, just edinor mazé, 25 Ogos zedin accíl, edinor mazé añárár foran ki óigiyoi? Añárár foran bicí ókkol loi félaiyé. Kiyólla? Ítarallói añárálloi maramari óiye de thaim íba ekú thaim, 25 Ogos. Uggúa zudi bálamikká maincóttu zudi, ehón zudi 25 Ogosor uggúa bazu gaat di, gonzi gaat di, er uggúa maincóttu zudi fusár gorí soó tuñí, íba kiyólla gaat diyédde, ki harone gaat diyédde? Éilla zudi fusár goró, ze honó uggúa maincé zudi fusár goré, manúic íne zuab di nofaríbou. Cótor mazé 10 zone zuab di faríbou dé, 90 zone zuab di nofaríbou. Cúndor laiggé hoóde loiyé diri 25 Ogos. Te asóle 25 Ogosor din óiye de ki, aññí zana moto edin bicí manúic moijjé, edin bicí manúic mori giyói, bicí manúic mari félaiyé, añára bicí, añára luksan ói giyói, hóti ói giyói. Toi edinor din íba tará morhúm zuún asé, uúnolla dua gorón. Ar duniyar hañsé añára ekkán ki soón, añára din íbar mazé asé, añárar edugún maincóre hóti gorí félaiyé. Éilla ekkán giya asé. Kintu eçé saáidde ó bái, iín noóito, eçé ó baálle hoto dhoilla dhizain ókkol gorí félaiyé. Haré hoibá tuñí eçé? Nomati suk dunúwati saái tákon. Buijjó niya? Nomati suk dunúwati saái tákon. Ze zeilla goríbou gorók goi de. Buijjó né? Hé, ene 25 Ogos aiyér, entú endilla gorór bóle, entú endilla gorór, entú endilla gorór, entú en, entú endilla. Te 25 Ogosor mazé asóle óilde ki? E ziníccán onoráttu zana táke, hámaka komen boksor mazé hoói aibá. Hotá hoóite sailé bicí, bicí lamba iín. Eddúr nohói, eddúr mazé buzí faro né soóna. Assalamu alaikum.